Helo, Martha dwi, a dwi'n chwaraean Margwyn. Be dwi'n mwynhau fwyaf ydy gweld sut mae'r sioe wedi datblygu dros yr wythnosau dwytha. Helo, enw fi yw Bedwyr, a fi'n chwaraea rhan gwas yn perfformiad yma. Dyma'n tro cyntaf i fi wneud rhywbeth mewn fawr o hwn, a fi'n troi masio, a dylai'r cyfle fi wedi cael i wneud hwn. Fi wedi bod yn dysgu llunelle, fi wedi bod yn actio gyda'r cast proffesiynol, droi bob munud, a fi'n edrych ymlaen am arbrofiad dim ond. Helo, fe enw i Owain, fi wedi bod yn chwarae'r rhan Arglwydd Un yn yr cynhyrchiad o Macbeth. Fi wedi bod yn ymarfer gyda chleddyf ar lwyfan mewn gwahanol golygfeydd, a gyda'r cast, mi wedi bod yn wych i weithio